Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin hadiyan wa mubasysyiran wa nadhiran wa ballagha risalata wa adda al-amanata wa nassaha al-ummah. Fajazahu Allahu 'anna Sezat Nabiyya bin Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Salawatu wassalamu alaihi wa ala kulli rasulin arsalah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Al-ayat. Wa qala ayatan may yattaqillah yukaffiru anhu sayyi'atihi wa yu'tihi lahu ajra. Wa qala ayatan wa man yattaqi wa yasbir fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Wa qala fil hadis qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man hadara majlis al-ilmi fi Ramadan kataballahu lahu ibadah salatin wa yakunu ma'i tahta rawahu. Faqad amarna bil bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alna mimman qabalta siyamahu wa salatahu wa baddalta sayyi'atihi bihasanatihi wa adkhaltahu bi rahmatika fi jannatika ya Allah wa rafa'ta darajatihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sadaqallahu al-azim wa sadaqallahu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal ghafurur wadud. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadah. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal jalilul akbar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal wahidul qahhar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwan najat wal maqsud. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal ghafurur ghafar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal ghafurur rahim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa at-tawwabur wahhab. Hadratul Faramil wa Muhtaramah sama tersebut terkhusus Mukarram Bapak Lurah dan Bapak TSM Karawat sadaya mudah-mudahan oleh Allah. Amin. Mukarram para sepuh sang wali terkhusus sang fasah Bapak Ketua DKR, saya pengurus Masjid Al-Hilal di Sultan sama dan Sigureng Allah mulia. Bapak pemuda, saya bapak ibu hamba dan Sigureng mudah-mudahan selalu bersama dengan ini bersama Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sejauh khusus sang fasah barangkali
sebagai profesor Fakultas Politik Perjuangan Agama untuk mengkritik kami semua yang sudah berkembang, insya Allah seluruh yang datang anak-anak sadar menempati kehidupannya insya Allah yang berada di Allah SWT soleh sekaligus solehah Allah SWT. Jamaah boleh subuh penting sikurin insya Allah ta'ala dipayu kurang sami-sami nyatakan pujian syukuran Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah sampai saat akhir bulan sadaya dinasibkan sekaligus ditakdirkan masih biasa mencium aroma wangi-wangian di dalam rumah sendiri, lebih-lebih di masjid tercinta sebagai festival terakhir untuk kita melewati juga bersama Rasulullah Allah bersama Rasul. Amin. Alhamdulillah wa syukurillah atas terhampar dengan permadani yang insya Allah hasil kudunan, insya Allah jaga terakhir masa kita dikukuhkan dalam permadani bikin buatan Allah yang Allah. Kalau yang ini proyek proposal itu yang nanti kita bersama Syafatul Ummah, mudah-mudahan bersama beliau bersolawatlah dari sekarang. Insya Allah pintu surga terbuka dengan kekuatan ilahi Rabbi bersama Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan sebuah cerita hidup bahwa di akhir seperti ayatnya tersebut dengan termengkali intelektual bodoh bisa. Seorang kaya dan seorang fakir miskin justru lagi dilanda berbagai macam riak mana. Pertanyaan anak, kunaon aku menjadikan hiji berdekat kayanya seperti kota-kota. Kunaon aku jalma kumaha ayeuna kayanya saling ramah, saling rapi dan kaya tergoncang ganjing bukan oleh orang lain tapi oleh dirinya sendiri. Ternyata di dina kitab kunyah kesingkuring nu ditulis dikarang langsung ku Patrasa Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jilani nu ngajadikeun lantaran sabab kenapa jadi riweuh diri ulah ari riweuh batur riweuh diri dina zaman hidup seperti ayeuna sababna teu rada aya nu dipohokeun di antawisna menyebut rasa rindu akan cinta ketemuan dengan Rasulullah, tapi bisa dihitung 24 jam beberapa kali baca sholawat. Sholawat dalam sholat yang mahkudu malah rukun dina tasyahud mah. Jangan untuk baca sholawat tersah sholat, tapi justru untuk membedakan mana muslim mana kufar justru ditentukan dengan kalimat yang pendek jelas. Sok sholawat atau yang kalimatnya dikit mukhaliful kufari wal muslim anu ngabedakeun muslim dengan kafir sakti kalimatna pondok sok sholawat terpinting. Maka kaya-kayanya terjaman modern setelah ayeuna anu ditransferkeun ka turun-turun putra-putri putur urang sadaya kayana maca sholawat teh geus gaungna teh gaungna kurang payun. Sementara salawat itulah merupakan sebuah mediasi langsung tanpa ada hijab apapun. Allah langsung mendengar. Allah mendengar, begitu juga Allah menurunkan semua rahmat yang dibutuhkan oleh penduduk bumi. Makanya sebagian ulama menyebutkan wanti-wanti ke para sahabat angka dulur-dulurna aksiru minas salati ala hadan nabiyil karim fa inna salata alaihi tukaffiru dhanbal adzim wa tahdi ila siratil mustaqim wa taqi ma qailaha min adzabil jahim wa yuhdi fil jannah bin na'imil mun'im. Itu sebagian qail para ulama wal kutub di antaranya Syekh Abdul Hasan Asyadli, Sultanul Syekh Qadir Al-Jilani, Muhammad Arif, Ahmad Ar-Rifai, Ahmad Al-Badawi, begitu juga Ibrahim Ad-Dasuki Ghafarallahu lana wa lahum. Insyaallah ta'ala anjeunna termasuk siwadul a'zam bil aswajah. Apa itu siwadul a'zam? Ulama-ulama bahulaan komitmen akan keimananna, komitmen akan fokus sebagai satu harapanana, komitmen akan thariqah yang dilaksanakan. Nah, cuma banyak mereka itu dengan berucap sholawat, maka ditulis dalam Al-Baqarah, alladzina amanu asyaddu hubban billah.
Zaman iman itu sangat bercinta. Nah, pertama hiji Allah Subhanahu wa taala sabab hatena terlalu subur, maka mengucapkan Allah begitu indah, begitu nyaman, begitu tenang apapun dalam keadaan profesinya, apapun masalah yang lagi dihadapi, nu disebut-sebut Allah, nu disebut-sebut Allah di sallallahu ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kalau pagi ini sering disebut ucap begini, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nuri dzati wa sirri sari fi sa'il asma'i wa sifatin dan halu manjaro dan sebagainya. Kalau saya yang nyanyikan bahasa salawatna bisa macana tapi tidak hafal artinya. Sepanjang Rasul lah kajen teuing masalah nanti jadi urusan, masalah nanti karena hati nanti jadi urusan. Nu penting mah anjeun daek teu maca shalawat. Manta kata sebagian qail, aksiru minas sholati ala nabiyil karim. Perbanyaklah Allah kalian, perbanyak seueurkeun baca shalawat saja. Manakala satu lemur ada yang bersolawat satu kali itu udah Allah apresiasi, 10 kebaikan udah disandanginya. Apalagi kalau lebih dari 1, lebih dari 2, lebih dari 3, malah lemur itu, majlis itu, takliman itu, lingkungan eta Allah angkat beberapa derajat. Seperti yang tadi diungkapkan setelah bagian 9 bacaan istighfar atau tema haji. Disebut istighfar 9. Istighfar 9 adalah komoditi daripada ulama kutub. Bisa dibuka dalam kitab Al-Bunyah tentang bersolawat. Alhamdulillah wa syukruli awal amillah punten kerja bersolawat. Lain kan syukur orang mau diuntungkan, tapi dulu orang saudara kita yang lagi sakit pun insya Allah diuntungkan, yang lebih sehat insya Allah disehatkan lagi, yang lagi nganu akan diberikan pertolongan oleh Allah SWT, yang lagi usaha insya Allah akan diberikan sebuah bimbingan Allah. 1. Rahmatun lil mu'minin bil hidayah. Dengan sering kita berucap sholawat mana wae terangkum seueurna berjanji na budak na rebaan lil mu'minin bil hidayah. Dengan sering baca sholawat akan lungsur ribuan rahmat untuk orang mukmin dan mukminah. Yang pertama ulang salamina hirup ayeuna dapikeun ka syakaratul maut tetep Allah bimbing hidayah. Sabab nu paling mahal mah hidayah, Pak. Urang teu aya nu ngajamin, teu aya nu ngajamin masalah hidayah. Tapi kalau nabi-nabi beliau yang lulus manahna insyaallah malah sakit 10 dari para sahabat ada yang sudah dikabar insyaallah mau anjeun mati masuk surga. Urang mah teu ngajamin, aki diri teu ngajamin ka urang hidayah. Guru urang teu bisa ngajamin hidayah. Makanya Rasul menganjurkan terjemahan Islamnya hayat di bimbingan hidayah Allah, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, jangan kau cabut kembali hidayah orang kesukaan yang dipaskan ke mana abdi, jangan. Maka tadi baca salawatnya dengan kalimat pertama la, rek ngerti bukan urusan, yang penting siap maca. Itulah salawat. Boro-boro kurang itu sebagai makhluk dhaif manusia lemah. Tadi dina Al-Qur'an na Al-Ahzab Allah nadawu innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Malaikat saja bersama Allah yang menciptakan alam ini dan isinya bersolawat kepada baginda Nabi. Sallu kama ra'aitumuni. Salat. Baca solawat. Ya Allah, subhanallah. Maka pentingkan sila lebih-lebih di nasasi Ramadan, Pak. Bersolawat adalah sebuah kekuduan. Kenapa? Majlis taklim sehebat apapun ngajina, Pak, sehebat apapun doana, eksakuma panjang kata doa, tanpa terlebih dahulu puji-pujian kepada Allah teu aya. Salawat ka Rasulullah teu aya. Itu disebut nanti bukannya Nabi terlalu tergesa-gesa. Rusuhan teuing. Kan itu nanti alamat mardudun moal diterima alias ditolak. Maka kalimatnya tadi disebutkan bersolawatlah sehingga bakal kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'inna sabumaha sealus bagaimana orasinya doa begitu panjang dan hebat, tapi teu kuping muji ka Allah, teu kuping maca sholawat, alamat itu ringan ubah sampai pasti, tapi itu
usul ka Allah. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyarioskeun ngalakukan ayat yang dibikin malaikat Jibril atas perintah Allah teu aya di iwati yukafiru anhu sayatihi, ada satu harapan dengan baca salawat dihapusna segala dosa. Salawat bayangin Bapak Ibu sadaya. Urang 11 bulan ini baju wae 2 minggu tadi selesai bau legas dipakai kurang percaya diri karena sebutan anak pun pada nyir semua. Iya ulang 11 bulan tuh pernah direpres, tuh pernah direpresingkeun, tuh pernah di nonokomi motor mah dibawa teh rumah, diservis sementara cek ahli motor, bukan cek ahli motor, cik 3 bulan sakali mah motor teh kudu diservis, ngarah enak di nambona, seungit ka anseuna, katinggalina kaset geuli saja motor kayak zaman baheula, aya dioprek alus mah tetep menjadi harga mahal. Ngaji memeh Ramadan dalam Ahad, punten di Gor Situ Mandala jeung era Aceh, rancah community Kijang mah teh nutun baheula aya sampeyan aya dioprek zaman ayeuna karena komunitas urang aya komunitas Majelis Salim, tadi dina hadis jelas. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala man hadara majlisal ilmi sing sajalma hadir datang majlis ilmu ya seperti kira di dalam rumah pun ngajakeun ringan majlis itu sudah halal kamu juga ringan dia komo-komo dia ayat terasna fi Ramadan di bulan Ramadan kataballahu lahu Allah tuliskan semua bikulli qadamin ibadah tasanatin satu lekah Allah tulis bere bonus 1 tahun ibadah urang geus memenuhi sebelah puncak salengkah dibere 100 tahunan ibadah semuanya geus gaduh bonus semua. Maka kalau Gus Baha mah kieu kalau satu kali kita berbuat kebaikan Allah pasti 10% derajat. Manakala orang nyinyir kan jadi salaki rada ngomong itu kan dosa tapi kan aya keneh batian salapan gitu kan. Berbuat dosa 2 kali ada 8 lumayan tapi ulah lihat ke sebuah beda rek jeung pagawean teu balai we geus boga kayak seperti pun paman tos di Mekah 1 kali rakaat di Masjidil Haram Allah bonuskan 100.000 datang ke Al Hilal karena rumah berjamaah ieu lah geus boga bonus ieu itu kan fadilah bicara. Makanya ya Allah subhanallah barakallahu ajakumullah qurban tadi ku baca salawat bisa menghapus dosa. Malah disebutkan dari wa tahdi ila siratikal mustaqim malah bisa menunjukkan karena siratal mustaqim jalan apa ayat hadis saja Pak ayat hadis saja man salaka tariqan ilal ilmi sahalallahu tariqan bilal jannah si saja menyusul karena jalur majlis ilmu sahalallahu Allah mudahkan masuk surga begitu juga sholawat menunjukkan karena jalan lurus memudahkan kita masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Wa tahdi ila siratal mustaqim. Allah tunjuki jalan menuju surga. Ya surga abstrak, ya surga konkret. Surga konkret ya minimal di dunia diberi tenang. Sebab punten-punten ya. Testimoni atas dasar aula, majalah aula punten. Majalah yang dikeluarkan dari Jawa Timur saya baca dalam anekdotnya. Sekarang itu banyak yang punya harta benda numpuk tapi dijual murah, duit eueuh. Sawah lega, setumpun gaduh, kapal terbang gaduh, air bensin merangkak terus naik, tapi nu balanja nyewa mobil 3 tahun ada. Repot itu. 3 tahun anggur semua sementara pajaknya pajak pribadi, pajak kendaraan itu tidak pernah berhenti sebulan. Banda masuk tapi pulus saya seperti di lembur. Dahareun mah banyak, cau, sampe, ngan keur meuli bonteng ka pasar teu aya. Sekarang lagi terjadi si fakir keur senang ayeuna. Si miskin keur tenang eta sabab disubsidi pemerintah, sementara yang kaya-kaya enggak. Harta banyak, sementara sifatnya travel harus keluar kejar datang duit keluar duit, sementara anu nyewa teu aya 3 tahun bayarkeun, nu ka pasar bisa dirasakan. Online lah nama, urang kumaha numpuk na barang, ternyata duit bisa berkeliaran di rancang deui eta teh. Minimal ka Indomaret, minimal ka Alfamart, online berapa ka Depok motor nganterkeun hasil
kintunan bah itu apa sudah tidak ada berkeliaran di ranca bahwa 10.000 di ranca ayam 10.000 kawatur mantap dia penting di anajab Allah ngadau tapi ulah pesimis ke zaman salawat kayak Afif utama dirugikan mayat taqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin jelas ibadah kayak sudah dibantah dengan khasyah takut kepada Allah ieu teh jangan disumpi teh jangan takut sadaya Allah beda juga takut mau juga. Nomor kedua, karena disaran ku haebah rasa ajri urang jalur pangeran namina Allah. Ajri di Nabi Muhammad. Ajri dipimpin di imaman Al-Quran. Ajri urang teh boga duduluran di muslimin muslimat. Insyaallah taala baca raditu bila sampai selesai 1000 kagorengan urang dihapus ku Allah. Berarti lamun 1000 kagorengan dihapus, 1000 kahalusan dibikin orang sadaya. Berapa di majelis taklim, berapa di musola yang kedengaran di pengkeras di membran dan baca raditu billahi rabbil fil islami dina Muhammadin nabiyya wa rasulah wa bil qur'ani hukma wa imama wa bil mu'minina ikhwana dan segala undang-undang Pak ini untuk introspeksi diri bahwa judulnya salawat. Salawat itu untuk mengundang rahmat tadi rahmatun lil mu'minina bil hidayah. Yang kedua rahmatun bil munafiqi bil amni. Coba dengan rahmat Allah. Dengan kita sering baca salawat, yang munafik pun bisa hidup bersama orang. Yang fasik pun tenang, jadi ganggu malah balengharan mereka. Malah alasan kene aranjeun. Sebagian para sahabat menyerukan aksiru perbanyaklah salawat. Ya Allah lebih subhanallah. Di Masjid Salim bersolawat, kita ngurus budak asal sejak amat bersolawat. Jadi perekonomian kasakonya nggak bersolawat. Mudah-mudahan Pak Lurah, dia salah satu RT di dusun ada RT bersolawat. Alhamdulillah. Salawatan kenapa di ukuran budak ukur itu kan? Nah harus susah di bumi dan dijadikan agenda Pak. Sama apa? Sehebat apapun doa kita, sehebat apapun majlis taklim kita, tanpa ada ucapan salawat cekap di mubar. Maka punten nama punten hidup di nama zaman now, zaman yang serba tidak serba-serbi itu kan, tidak serba-serbi ya nama. Terus bingung nyebutnya, maka orang bersalawat Pak. Hadirin hadirat rahimakumullah, malah wa taqi qailaha adzabal jahim. Yo, semakin ketundukan kita, ayeuna terjadi apa? Gayanya si Islam, tapi justru perilakunya kayak seperti apa? Kita punya mata, orang dengan telinga, malah walau karena semacam syuhud, syahid, saksikan orang sadar mata sudah tidak bisa dipejamkan lagi dengan kejadian-kejadian dari leras, capir, tidak bisa ditutup-tutup dengan mendengar kejadian-kejadian hari ini. Yang meninggal dunia tidak sepuh, tidak anak, tidak budak, malah yang dalam kandungan pun banyak sekarang yang meninggal dunia. Apakah kita tidak pernah berpikir? Itu kan. Maka ironi lagi pun harus dibuka paradigma sebagai muslim-muslimat. Lebih-lebih lamun kena murah bermahir pun enaknya, indahnya manakala dikumandangkan salawat bersama-sama. Kalau kita ironi kan, yang diuk dina tutungul aja, anu bodor aja, ngobrol kedulang juga ada. Itu kan idealisnya. Para nabi Muhammad, para nabi dulu di pokoknya Nabi Muhammad SAW sebagai pamungkas dari semua nabi diberikan contoh. Kalau lagi kebutuhan itu semua laki-laki lalu kenal bacakan pujaman salawat mendorong mudah-mudahan isi jami anu dosa teh dihampura kalau karena salawat kita aya rusak ulang dia. Itu kan lebih baik itu. Malah emang ngantar ke jenazah pun kesana baca salawat apalagi la ilaha illallah. Nu kudu mah mau bosan gitu kan. Punten itu mah di ditu bukan bakal bisa orang tua kita jangan, anak kita jangan, istri kita jangan, malah kumaha urang mandek di pasien rahmatullah tenang, atau dijajakan rasa tenang, malah terjadi kafir pun dengan orang sholawat di Indonesia bersalawat 80 usaha malaikat Jibril yang disertai Korina pendampingnya 70.000 malaikat. Ma'au sarta malaikat Jibril sabarona ada 70.000 malaikat Jibril nuker saling saja diniatan bismillah apalagi di mukadiman sholawat malaikat berucap salam kajaman kerdiuk
berucap salam ngantosan anu balanja na iman anu kasari ucapan salam kumaha salamna pamentakeun pangampura ini akan nulungan sabda salawat ya Allah tenang kudu khusyuk tingali ke sapa urang salawat mah taranya sentil ka batur taranya diamakeun ka batur non atuh disampaikeun teh lintalahu lemah lembut adem ayem gitu kan. Maka Allah nyarios fabima mati minallahi lintalahum walaupun kafatan ghalidan lam fatu min halik. Tuh penting itu lintalahum lemah lembut itulah jamaah nu dilenturkeun dilemahkeun dileuskeun hakana ku salawat. Maka dengan orang yang bersalawat ya Allah benten zaman salawat cuma anu kirona dengan ucapan takbir benten mun takbir mah hayang narja mun salawat mah hayang sujud benten seperti itu. Dengan utama ucapan takbir untuk mengobsesi perjuangan anu tadi naleko yang kuat. Maka kali takbiratul ihram pun tapi itu lungsuroh mah tuh rukun itu ke salat. Ulah letoy sing gagap sing tegak, ulah bongkok sing lempeng, sing jiga salat Allahu Akbar. Ya Allah, ada lulus ka macam 12 surah di zaman salat ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam faqabuluha hasman bi ghairi taraddudin a'maluna wa inna qabuli wa raddiha illa salat ala nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mukhri. Terjemahannya kieu Pak, sok mayengkeun biasakeun maca sholawat ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah Pak, pada melanon bae urang rek nu sunat rek nu wajib rek usaha rek nu lain usaha rek pertanian ka perdagangan ka kantor rek buka ka parti iman. Namanian budak sekalipun bisiran budak sekalipun bilanglah kata-kata sholawat sabaraha mampu dan buat berapa insyaallah aqabuluha hatsman yakin itu bagian urang diterima pasti itu hatsman pasti bagian urang diterima Allah Subhanahu wa taala. Aurna bigoi ditaratudin amaluna bainal qabuli adapun amal yang lain mungkin saja ada yang diterima mungkin juga itu ditolak. Kenapa ditolak? Lupa baca sholawat. Jadi mereka diterima amalan sok dimimpikan ku sholawat. Maka Bapak sadaya illa salat ala Nabi Muhammad SAW numali tolak kecuali bacaan sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sabudak aralit sakara rasa salat. Sallallahu ala Muhammad. Lupa apa itu aslina. Allahumma sholli ala Muhammad itu aslina itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya lamun dinatip dina mobil berangkat kemanapun tolong bagusan kene sholawat daripada dangdutan gitu kan. Betul kan? Terus abdi jam 11 ka Cikoneng. Nyanak pun alo gitu kan nubruk teu kari teman. Maka langsung geuning sing kuring teh itu kurang kahar kurang ngopi juga udah. Pasti tanya, asupir dengan teh samalam abdi mah teu malaweung. Mun anu nyetir motor malaweung, abdi teh nuju kusu we cenah mungkin dangdutan. Abi masuk jadi pikiran, ya benar. Campunten Pak, bisi kana gelap mah keur dangdutan. Tapi kalau tidak dalam kondisi ya Allah khusus sama urang teh kana tujuan satu detik rek balanya ini kata si sholawatan dulu mudah-mudahan di jalan diselametkeun. Tuan yang orang didatangan teh tadi rek bareng mahal teh tulus ya rada murah. Kayak bulina diselamatkeun deui. Datang ka raja teh teu numpuk barang teh cepet kaluar teh jadi duit itu kan. Mun duit amal kita cak usul nembus langit beberapa lapis langit. Kenapa? Jadi nanti aya kalimat toirun mun dijamakeun toirun. Toirun depan mengaji manuknya. Tapi mun dijamakeun toirun lain manuk, tapi binatang yang bersayap yang hidup di antara langit dan bumi. Kenapa toirun hinggap di mana-mana? Ya begitulah ngaran manuk. Tapi kalau toirun itu sudah diberikan sebuah kesempatan Allah untuk bisa bertasbih. Toirun sakur binatang bersayap anu hidup antara langit jeung bumi itu semua bertasbih, itu semua bersalawat. Nu penting lah nanyakeun, kumaha cara ngucapan tasbihna ulah teh nanyakeun. Kayak manuk. Nah, burung malam sebenarnya. Tapi lamun toirun itu semua bertasbih, bersalawat. Maka jadikanlah kita sebagai toirun anu hidup di atas bumi di kolong langit bersalawat insyaallah Pak.
sepacaklik apapun ironis seperti tidak masuk tapi televisi bila kayak TV antri oke anu make siol anu nganggo tudung antri sejak milarian minyak 2 liter sholat katinggal kenapa itulah berkah rahmat Allah, itulah ampunan Allah. Maka tadi istighfar 9 itu dibuka kembali. Satu inti dari istighfar 9 istighfar dari pengesak yang ini 9 istighfar ini Pak, inti nanti nasabah istighfar. Satu, hayang dimudahkan segala urusan. Maka putra sok ngobrol. Allahumma yassir lana wa la tu'assir alaina fa inna taysirul aisri ilaika yassir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mudahkan segala urusan kami Gusti. Qabul sadaya hajat abdi Gusti. Jelema percaya diri sok baca shalawat insyaallah. Anu urang putang peta urang penting pohon maca bismillah maka kade ka pamuda punten upami pidato. Baca dulu alhamdulillahilladzi adhaba anil adha wa afani pada balik di WC tenan. Baca dulu pujian ka Allah. Mungkin di luar WC Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ibu-ibu punten malah meuli tuang putra tuang putri incu caloge sadaya nu aya di bumi ibu teh dalaman salalakeun sarareka bacaan ke wasrang fasrang qala jeung kacampat teh shalawat kenapa tidak ulang teh sok hilang bawa pokok shalawatan dengakeun shalawat ibu-ibu ngantosan anu meser di pasar hate masih hirup shalawat kenapa tidak. Dan yakin di pilar oh di bawah yang digampilkan segala urusan ada di antara 10 keutamaan sholawat nomor kahiji adalah sholatul malikil ghaffar. Rahmat dari Allah teh bakal dipasikeun hiji ghaffar pangampura. Hiji tah ngesok bersolawat bakal dipasihan ridho Allah urang kenging pangampura itu. Nomor kedua syafaatul nabiyil mukhtar, kita akan diberikan syafaat oleh nabi yang terpilih. Kita teh yang menang syafaat, kenapa ya kesempatan kehujal? Kita baca salat itu ada satu keterkaitan antara umat jeung kanjeng Nabi. Maka supaya eta benang teh tepegan, selawat perbanyak. Betul. Kalau apapun dapat 5 contoh. Tarawih katilu geus aya tamu uih-uih jam 11:30. Sementara ini bagian ngaji kasih kontrol Pak. Ya Allah Robi sampai kadang nangis kenapa anu diobrolkeun teh satu Pak asa heset teuing cenah milarian karutos ayeuna teh. Abdi teh jadi zaman doraka jadi salaki anu doraka geus 3 tahun 2 tahun pokon paling sabeulna 2 tahun can bisa ngarep pamajikan nafkah cenah boro-boro naon digikeun malah esok teh kan wapit ironi tahun kamari abdi teh ngalor 20 juta cenah merek teh kalanggungan Jakarta ieu mah jigana teh moal bisa eueuh. Itu kan daging menang 50.000 ya Allah 50.000 ki rezeki itu buat mama ujung imaman itu pada kita kena kibri cendering kata teh malah pakai setes mah saya sama si komandan yuk abi ngaji di luar si komandan yang RKCT malah bahan setes beja ternyata umur itu bukan dikocok bukan tapi dicabut terus ada orang permisi dicabut. Insya Allah Ta'ala orang sering bersolawat Pak. Ya Allah Rabbi Subhanahu itu mah dijamin Allah. Syafaatul Nabi Mukhtar itu salah satu urang teh yang menang syafaat beliau. Nah, atuh ke urang berpaji diri lah sekali. Bapana apalun Fatul Wahab. Bikin Fatul Wahab. Cik atuh budak nama apalun Fatuluin gitu. Bapana apalun Fatul atuh anak nama apalun takrib atuh. Insu nama atuh apalun Duratul Nasin kan bersolawat. Ada nama pegang. Bapana ada YouTube. Akina kena Facebook. Punten Pak. Ieu mah kalau introspeksi, kenapa banyak yang silakan dari persoalan HP hutan belantara teh. Mau dina bulan Ramadan terus biasa ngajaga ipo batalan kumaha, panon ditulak-tuleukeun we ka lain-lain. Siklus batur dibukaan. Nah, ini bahaya. Sementara pada dijaga mobil besar perkara sama batal perkara
Urang teh kira cicing dina awam wae. Urang teh kedah naik atau kedah khusus anu kaful Allah kan bisa menjaga anggota badan, pendengaran, lisan, lidah, semua anggota badan kudu saum. Biar kau dicicing dina wae. Kan urang jam tanggal 20 teh sepeda proyeksi pikiranana. Tanggal 20 Ramadan teh bakal lebaran. Terus dah mohon umpamakan baju terus sementara khususnya yang dipikirkan di benakna hati apa? Lepas semua urusan dunia, lepas semua urusan agama, nu dipikiran hanya satu, Allah. Zaman Nabi saja sahabat para rasul tabi'in atba'ut tabi'in. Malam pertama tarawih sekali, malam kedua semakin banyak, malam ketiga semakin banyak. 10 awal hingga 20 kali itu padat kita masih sampai ke mayat akal. Diulang kan benten. Malam pertama banyak, malam kedua bagi banyak. Kayak tanggal 15 bagi kemana? Kita cok kalau sama dari itu diupdate. Dari rumah di sini atau apa? Begitu ayah kan, kemudian itu punten tidak bukan yang berurutan, ya Allah. Jadi dibalik zaman Rasulullah semakin 10 awal semakin padat masjidnya, sebab menunggu tanazzalul malaikat nurun malaikat di malam itu. Justru orang mau pergi kosong. Sahat urangnya teteh maka pakundan tadi istighfar. Sebab ayat maqsud urang segala macam pegawai teh aya tujuan. Tujuan yang pertama hiji. Ya, tujuan hiji ya. Ridho kamatlubi wa laisa ridhokum tecek suluk. Migawe apapun ada mal-mal perkara pun ridho kamatlubi nubi teangan kurang-kurang berterima karidon Gusti wa laisa ridhokum bukan dengan karidon makhluk. Baca salawat dengan karidon Gusti. Dikira pengrasian bilang karidon Gusti. Ka pasar bilang karidon Gusti, apalagi ka majlis taklim yang orang Gusti. Maka kalimatnya ridho kamatlubi walaisa ridhokum. Yang dicari kok dihirup abdi di alam dunia teh Gusti karidon Gusti unggul walaisa ridhokum. Betul. Di antara contoh imam tah yang dipunten ku makmum tah hayang. Makmum tah yang dipunten ku imam tah hayang, tapi naon? Imam makmum ridho kamatlubi. Nu dipilih mah karidon Gusti, nu sok jadi capek awak teh kan dengan karidon batur gitu. Terus yang karidon batur tapi lamun standar vertikal ke Allah kumaha pagawean yang karidon Gusti yakin insyaallah minimal maksimalkan dengan rahmat Gusti, dengan syafaat Rasulullah SAW, dengan bimbingan Allah nomor katiluna bakal dipasihan mahul khotoya wal auja. Allah pupus semua dosa dan kesalahan. 11 punten salaki aya pengajian baca saja Ramadan punten Pak punten urang tetep cita-cita wa yakunu ma'i tahtal arsy urang yang bersama Rasul di atas aras dina waktu teh ya yuk disuruh kita Gusti Allah mudah-mudahan we nampal di Gusti Rasul alhamdulillah. Maka Rasul itu disebutkan Sayyidul Arabi gitu kan. Gusti nu orang Arab itu Muhammad sallallahu Sayyidul Syuhur Tuhan sakabeh bulan teh Ramadan. Lamun Quran Sayyidul Quran Al-Baqarah. Sayyidul Baqarah ayat kursi. Nah, ayeuna Sayyidul naonana? Sayyidul ibadahna punten adalah sholawat. Jadi rukun dina sholawat dina tasawuf di awal. Itu untuk baca sholawat gak ada salahna. Penting. Maka punten Bapak sadaya malah hiji katantosan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngalangkungkan poin-poin anu mereka sebat aya deui hikmah tina shalawat teh qadaul hawaij wal awtar bakal dipenuhi segala kebutuhan urang sadaya. Mudah-mudahan aya bade merangkap Ramadan ka-7 8 salapan ugikan ka bulan Lukas ku takbiran hari Idul Fitri sadaya ngaposo sadaya dosana sagala urusan dikabirkeun ku Gusti Allah kebutuhan urang sadaya dijabah oleh Subhanahu wa taala mun tina sambut tilu we dijabah insyaallah shalawatlah perbanyak. Urang sasaran da bieu sakit mun diajar dari abdi maki penentuan kalau sasadaya anak qoriun abdi mah mumpang macakeun bungkul. Anapun hidayah taufik urusan bapak-bapak ibu-ibu sareng Gusti Allah. Abdi mah anak qoriun
Abdi mah mumpang macakeun unggul. Adapun hidayah taufik kita mah bapak sang ibu murang-kali pokok macakeun sadaya tinggal beda aja putih poe listrik bila ada gasolin lagi teh saya. Ai caan mapan dina kalau kemarin gitu. Begitu juga hati anu dicangan ku selawat bakal katingali tujuan urang hidup. Itu anu salajengna ibu bapak sadaya dina kautamaan baca selawat teh an-najat minan nar bisa diselamatkan tina api neraka. Masyaallah. Mudah-mudahan Pak ieu Ramadan teh sing ngajantankeun syafi'un lis-shaimin sing jadi syafaat keur sakuna jawab salam. Maka urang mangpangeupeung pomo-pomo Jumaah dina sasi Ramadan Pak urang seueurang sholawat sakamampu seueur sabaraha wae ngan aya di anu ngobrolan sabada masa sholawat saseueur-seueurna kalau ngomongkeun di dina kitab Wajinatul Asrar sabada masa sholawat terakhir kalimat ya hayyu ya qayyum ya hannan ya mannan. Ulah tinggal urang nikmat pamerti Allah tapi anu kudu diingatkeun nu mere nikmatna sahat ya al-muhyi wal mumit. Gusti Allah mere kehidupan jeung Gusti Allah besok mere kematian. Ulah tinggal ditangdir tirarian teh ni pamere nanti Allah tapi nu kudu dicakar dalam mah nu mere eta nikmat. Mun budak ditaipkeun dina panggung mulu dan di al-hilal udah dipanggil juara 1 juara 2 3 terus dipasihan hadiah teu kenging ditinggali hadiahna dikenging buat tinggal sakit geus sisirangan buat teu kenging ditinggali hadiah tapi sing ditinggali saha anu masihkeun hadiahna teu kenging ditinggali nikmat berapa dari Allah nu kedah ditinggali mah nu masih nikmat. Maka pertama tina dampak dina masalah tek sholawat satacan Nabi lungsut teh video hiji suburkeun hate sing resep dawam Allah ibadah lain tenang jeung salat. Dua sabada disuburkeun hate dengan resep ibadah. Nomor kedua sok cintai Islam digelorakeun dina Islam. Tarawehna ngaji Quran sabab surga kapelet ku 4 rupa. Hiji jam sok maca Quran, dua anu ngajaga lisan, tilu anu mereka kadaharan ka jaman lapar, nomor keempat jaman malaksakeun saum di bulan Ramadan. Al jannatu mustaqatun ala arba'atin nafarin. Surga kapelet ku 4 rupa. Hiji kudu maca Quran, dua kudu ngajaga lisana, nomor katilu mereka kadaharan ka jaman lapar, nomor keempat jaman malaksakeun saum di bulan Ramadan. Ditambah kudu sholawat insyaallah mudah-mudahan yasir lana urang dipasieun kagampilan ku Allah Subhanahu wa taala wal hasil kadu kitu abdi Allah subhanallah amin memacakeun Gusti mudah-mudahan kabayan abdi sabar kali pasieun dari efek lain kerasa dan sadar pada mengucapkan sholawat dalam semangat dalam keadaan baharin urang tetap jangan lepas dari baca sholawat insyaallah sadaya hajat dijawab Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ayyuhil qulubal ulama wal muslimin amin wa ila syai'il wasallallahu wa yahya amin wa sallallahu masyarakat muslim tidak seragam seperti Allah karenanya hayatan thayyibah ila yaumil qiyamah bi barakatin falaluhiyya wa hayatan thayyibah wa jamal abdaka min nasibah ilaihi wa suqu bil thamaratil alami syurur wa suqu quwwatan wa libatan ala tariqatil wa ghalibin wa fahishil wasu'id rahmatan ya takum sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah mustafa wa ala wasallam al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Karena bagi muslim-muslim subhanahu wa ta'ala pasangan sampai kelakatan tapi kelakatan abdi sudah Allahumma ja'al lana lisan sidqin fil akhirah Baik bicara ibu ngarakeun. Bukan bieu sholawat poe HP.